Bon tardi, bon tardi, radio escuchanan di Bos di Boneiru. Bon bini den nos programa di deporte, manera semper bos na acostuma cune. Di djaluna pa djabierne, awe ta djamars. Tambe nos tin informacionnan di deporte pa bosnan. Interesante nos seleccion cu a hunga ayera aya na Aruba contra Turks Caicos. Nos tin informacion riba esey pa bosnan. Tambe naturalmente loke ta dominando mundo completo awor ke deportenan ta e weganan olimpico. Awe awe Real Madrid tuma ku Chelsea? Cheke pa mi, cheke pa mi. Si, tin wega di futbòl, tin weganan di beisbòl tambe. Si, awe shetor. Real Madrid tuma kontra Chelsea. Ke mas nos tin di deporte? Hey, awe interesante. In de Bond tin un rueda di prensa mas den e tardi nei tambe. Interesante riba proyekto grandi ku lo ta bai tin pa Boneiru. E ta pendiente p'esei pasobra nos lo wak pa nos ta presente, pa nos ta nos oreanan mes skucha òf tende òf mira kiko ta trata di e proyekto grandi ku Indebon tin pa Boneiru pa loke ta trata deporte. No lubida tambe ku Indebon ta prepará ku nan Back to School Bash Tambe, ayera nos a tin Nunu den nos programa, Nunu a papia ampliamente riba tur e parti ei, caminda cu ta e dianan cu e muchanan por bay tin bonser, tin premio, bula den saco, yen weganan cu nos conoce di antes, e muchanan por participa den dje y nan ta gana premio y nan ta bay serele tambe di den club. Ta ku yama e club aki? Djis pariba aki meso. Social Café. Nan ta bai sera henter e programa di e parti di Back to School Bash di parti di Bond ku ta organisá pa nos muchanan. Kiko mas nos tin? Ki mas pa kompilá pa nos? Nada. No, nos ta nos ta yen kos. Nos tin e tabla tambe, e tabla di loke ta trata olimpiada ku e tabla di medaya ta. Tur e partinan ei pa kompartí ku bosnan. Tambe e resultado dje weganan di beisbòl di Grandes Liga tambe nos ta kompartí ku bosnan awe. La nos ranka sali un saludo pa Feliciano Piloto, tambe saludo pa Erika Mercera. Sigur sigur dos persona inkansabel pa loke ta trata e programa di deporte aki. Erika rekuperando di un kebrante di. E parti di salú ku mester ta na promé lugá. Nos tin Boris! Boris, Boris ta tras dje kanopinan aki den studio. Nos liñanan tambe ta abrí pa ken ku ta ku ke yama tambe manera kustumber pasobra ta huntu nos ta hasi el. Oyentesnan huntu ku nos, nos ta hasi e programa aki posibel. Nos tin ku bisa bo ku ayera ta tin e partido di futbòl entre ekipo di Turks and Caicos i tambe ekipo di Boneiru kual den e enkuentro aki e ekipo e selekshon di Boneiru a kai vensí ku skor di dos pa unu kontra e selekshon di Turks and Caicos. Tabata un wega ku a drei ku e muchanan di Boneiru, e selekshon di Boneiru nan a batayá. Ta promé bia ku nan ta kompetí den un kompetensia ofisial di e kategoria aki di damas, e U diesinkunan, e damasnan, i nan a kai vensí ku Turks en Caicos ku skor di 2-1, kual pa nos tòg ta un un resultado ku bo por biba kuné, mirando ku ta promé bia ku Boneiru ta bai partisipá den un torneo asin'aki ofisial. Pa loke ta trata e parti di Concacaf Girls y 15 Championship, Under 15 Championship. Y di parti di FFB nan kier a felicita e hungadornan Sujay Henriquez, Ronaishala Pers y Luisa Krabbe cu a debutá den e selekshon di U diesinku di Boneiru hungando nan promé wega, nan promé eksperensia nan ta haña di parti den e weganan aki i FFB ta felisitá nan ku nan kontribushon na e selekshon di Boneiru. Boneiru tin un wega mas pa hunga, swak e wega ku Boneiru tin ku hunga siguiente ta. Contra unda es cosa bai. Si, e otro wega ku nan tin ku hunga ta kontra Dominica. Esei ta awe. Nan ta hunga kontra Dominica. Nos no haña e skema pa nos sa presis ki ora nan ta hungando. Nan ta hunga kontra Dominica awe i mañan tambe nan ta hunga kontra Anguilla. No, dia ocho. Mañan nan ta liber, dia ocho nan ta hunga kontra Anguilla. Anto dia nuebe nan ta hunga kontra Sint Lucia. E selekshon di Boneiru ku ta aya na Aruba hungando den e kompetensia di Concacaf di bou di diesinku aña di damas. Esei ta loke FFB tin riba nan Facebook page, informashonnan ku nan ta kompartí ku nos tur. Esei ta e parti di futbòl ku nos a trese pa bo. Nos sigui den nos parti, nos mira kon otro desaroyonan ta den loke ta trata di parti di, kedando den e parti di futbòl di damas, nos tin ku bisa bo tambe ku e selekshon di Kòrsou A hunga na Trinidad and Tobago, nan ta den e grupo di Trinidad y Tobago. E ta bisa na Trinidad and Tobago, Kòrsou su selekshon di U diesinku di futbòl femenino a debutá ayera den e kampeonato di U diesinku di Concacaf. Esaki ora ku nan a enfrentá e selekshon di Grenada. Kòrsou a sa di kue nan promé viktoria den e e torneo ora ku nan a derotá Grenada ku skor di tres pa nada. Ke men Kòrsou si a sali riba un bon pia aya na Trinidad and Tobago ganando di Grenada score di tres pa nada. Esei ta un di e parti di futbol di damas ku nos kompartí ku bo tambe. Pa loke ta trata Paris, na Paris ayá Rebeca Andrade a bira e atleta mas kondekorá di Brazil. So aki ke e informashon ta bisa nos, e ta bisa nos lo siguiente, Rebeca Andrade ayer a skibi su nòmber den historia di Brazil den Weganan Olímpiko ku su medaya di oro ayera den evento di floor i gimnasta a bira e brazileño brazileña ku mas medaya a gana den Weganan Olímpiko. Esaki a bira Andrade su di seis medaya den su karera olímpiko. Su promé dosnan a bini na Weganan Olímpiko di binti bintiun na Tokio i awor esaki ora el a gana plata den e all-around i tambe oro den e vault. Miéntras e aña aki na Paris el a logra bròns den team all-around, plata den all-around i vault i por último e oro ayera den floor. Loke tambe a hasi e viktoria di Andrade mas bunita ayera tabata ora e dos gimnastanan di Merka Simone Biles i Jordan Chiles durante entrega di medaya a baha na un rudia mustrando rèspèt asina pa e gimnasta di Brazil. Algu grandi Rebeca Andrade a logra pa ku su pais. Alice de Amato ta skibi historia olímpiko pa Italia. Ayera e gimnasta Alice D'Amato a bira e promé hende muhé italiano pa gana medaya di oro den gimnasia. Esaki ora el a kapturá sorpresivamente oro den balans beam. Esaki ta bira e di dos medaya pa D'Amato den e Weganan Olímpiko aki, despues ku el a gana tambe medaya di plata den e team all-around algun dia pasá. E parti di futbòl tambe na Paris. Interesante ta ku Spaña i Fransia den final futbòl olímpiko maskulino. Nos un terata e dos ekiponan aki mes a topa otro den final di Kopa Europeo tambe no. Pero awor ke nan ta topa den e kategoria di U 23 den e parti di Olimpiada. Tabatin semifinalnan di futbòl olímpiko maskulino. Den un di e semifinalnan Spaña a topa ku Maroko. Maroko a pika dilanti sorpresivamente na di 37 minüt i e wega bai sosegá ku nan ganá ku skor di un pa nada di Spaña. Den di dos tempu Spaña a rekuperá i na di 66 minüt Fermin Lopez ta empatá e partido. Ku e wega yegando su final Spaña ta anotá e gol di viktoria. Esaki ora ku Juan Lu Sanchez ta anotá un gol na di 85 minüt. Esaki ta bira Spaña su di. Dos final olímpiko sigui despues ku na 2021 nan a pèrdè den final kontra Brazil. Nan úniko medaya di oro tabata na 1992, miéntras ku e anfitrion Fransia a topa ku Egipto ayera despues di un promé tempu sin gol. Egipto tabata esun ku a pika dilanti na di 62 minüt. Jean Felipe Mateta a empatá e partido pa Fransia na di 83 minüt pa forsa tempu èkstra. Aki tabata un unda Fransia a probechá pa anotá dos gol. E promé tabata di un bia mas Jean Felipe Mateta na di 99 minüt pa despues Michel Olise pone chèri riba e bolo ku un gol na di 108 minüt. Ku esaki Fransia ta gana 3-1 i asina avansá pa e gran final olímpiko. Esaki lo ta apénas e di tres biaha ku Fransia ta yega un final olímpiko maskulino, kaminda e promé tabata na 1900 i e último na 1984, ora nan a kue oro. I djawees awor Egipto i Maroko ta topa otro den wega pa medaya di brons. Miéntras djabièrnè Spaña i Fransia ta topa otro pa e medaya di oro. Men na No, no ta Fransia un a final di Copa Europeo no, Inglatera no? Inglatera Spaña, si si. Wole papia ku e kèns atrobe. Iba ta indiká ku e bòksdónan den kontraversia olímpiko ta hòmber. Hopi kontroversia, mira ki ya, nan ta kambia di sekso, no? Ante kontroversia nan ta bin dilanti. Asosiashon Internashonal di Bòkseo, IBA, a bisa ayera durante un konferensia kaótiko di prensa ku e tèstnan riba e dos bòksdónan ku ta sentro di un kontroversia di género na Olimpiada na Paris ta mustra ku nan ta hòmber. Anteriormente IBA a bisa ku nan a deskualifiká Imane Khalif di Algeria i Lin Yung-ting di Taiwan for di nan Kampionato Mundial 2023, despues ku e dos bòksdónan no a kumpli ku tèstnan di género pa por ta eligibel. Nan no a spesifiká kiko e tèstnan tabata. Bòkseo den e kapital franses ta keda manehá pa Komité Olímpiko Internashonal pa motibu di preokupashonnan finansiero, étiko i di gobernashon ku tin na ku tin nan IBA i OIC. OIC a duna un a duna e dos bòksdornan aprobashon pa bringa i ámbos ta den semifinal i p'esei a garantisá un medaya. Un konferensia di prensa di IBA na Paris tabata deseñá pa klarifiká e tèstnan ku Khalif i Lin a pasa aña pasá i kiko e resultado a mustra ofisialmente di IBA inkluyendo e presidente di e organisashon Umar Kremlev. A duna presentashonnan kontradiktorio den un kamber yen di reporteronan. Loke sí tabata kla ta ku loke e eks kabesante di komité médiko di IBA, kende ta Lounis Philippatos, a bisa ku nan a detektá kosnan apnormal den tèstnan di sanger di 2022. E bòksdónan a hasi tèst atrobe den 2023 i esakinan a konfirmá loke nan a haña i p'esei nan a keda deskualifiká. Presidente di IOC, Thomas Bach i ofisialnan di nivel haltu for di Algeria i Taiwan ta trahando duru pa defendé e dos atletanan, indikando ku nan tur dos a nase muhé, a keda kriá komo hende muhé i asta nan pasport ta bisa ku nan ta hende muhé. Esei ta di e parti bokseo, loke ta trata e parti di sekso. Sea ta maskulino òf femenino. Bo imaginá bo no, si bo ta maskulino, bo a bai bira femenino, bo bai bòks, bo ta dal hende muhé na mata, so bo ta kere bo ta keda ku e forsa di di hòmber den bo kurpa. Bo imaginá bo un hende muhé si bira hende hòmber, anto e bai bòks. Ta kon esei ta bai? Armand Duplantis di Suecia a mehorá su mes rèkòrt mundial despues di a kaba di retené su título olímpiko. Den bulamentu haltu ku staka na Paris ayera, den un final sensashonal riba e di sinku dia di atletismo, Duplantis a pasa riba e bara di 6.25 meter meimei di aplouso grandi di e públiko di 69,000 persona. El a surpasá un sèntimeter for di su rèkòrt mundial di 6.25 meter, ku e mes a establesé na aprel último durante Xiamen Diamond League. Remarkablemente tabata di nuebe bes ku e sueko nasé na Merka ta kibra su mes rèkòrt. Esei ta nan ta bula ke ke men bula haltu ku e e palunan, e baranan ku nan ta bai haltu kuné. Esaki tambe ta un informashon interesante. Esaki ta hòmber detené pa a trata na interumpí final di shen meter. Ta kon esaki a bai yo? Un hòmber oustraliano a keda detené djaluna despues di a trata na interumpí e komienso di final di kareda di shen meter maskulino durante Olimpiada na Paris. E hòmber di 24 aña bistiendo un flanèl ku e mensahenan Libra Palestino! i libra Ucrania a keda pará pa oficialnan na Stade de France promé ku e kareda tan antisipá djadumingu último. Kon ke sea, e insidente a kousa pa un pousa largu promé ku e atletanan mas velos a keda yamá pa ta na e liña di komienso. E atletanan a warda basta un ratu pero e kabesante di e komité organisadó, Tony Estanguet, a bisa ku nan a warda mas un minüt pa un minüt i mei na lugá di entre kuater pa sinku minüt ku otronan ta bisa. Men di nan a bai protestá ku kuné, nan ta detené bo, no por interupí nada. Siklista ingles ta kibra rèkòrt mundial i gana oro den evento di ekipo. Inglatera a destrosá e rèkòrt mundial den sprint di ekiponan femenino den klasifikashon durante Olimpiada ayera krusando liña di 45.47 sekònde. E trio ingles Emma Finucane, Sophie Capewell i Katie Marchant a dominá den e velodromo di Saint-Quentin, Annie i Violaine. Nan ta poko komplikado. Promé ku Alemania i Nueva Zelandia. Nan a sa di kibra rèkòrt anterior di 45.48 sekònde ku a keda establesé pa Guo Jufang, Bao Xiangjun i Zhuang Liying di China. Na yüni na e siudat di Longyang na nan mes kas. Miéntras e velodromo na Paris tin e mesun largura standaard, e ta mas hanchu ku normal, dunando e siklistanan mas momento ku hopi di nan yegando e rèkòrt mundial promé ku evento. Al final e ekipo ingles femenino a logra bai ku e medaya di oro. Den rekta final di e weganan di Olimpiade no. Oro nan a kuminsá ta kai links rechts pa diferente pais. Den parti bokseo atrobe nos keda riba e parti nei. Pa loke ta trata weganan olímpiko, presidente panameño ta felisitá boksdó pa medaya olímpiko. Presidente di Panama ku ta ayera e presidente di Panama ku ta José Raúl Molino a felisitá e boksdó Atheyna Bailon, kende a logra sigurá e promé medaya olímpiko den historia di e disiplina aki. E aktual agente polisial a gana pa desishon dividí, tres dos di e polako Elzbieta Wójcik i a pasa pa e semifinal den e kategoria di 75 kilo. Ku esaki el a sigurá e medaya di bròns na Paris 2024. E Komité Olímpiko di Panamá a publiká e yamada telefóniko di e mandatario na Bailon riba retnan sosial den kual el a bisa nos tur ta sumamente orguyoso i kontentu na Panamá ku e logro aki. Otro algu kontroversial òf algu straño ku nos ke kompartí ku boso aki tambe ku ta sosodé. Nos tin yamada? Nos tin yamada? Yamada felis atardi bo ta den aire. Bon tardi, con ta bay? Uhum, Alipio Gulu. Ata nos que nos ta luchando. Uhum, cuéntanos. Mi tin, Randy, un pregunta. Sí. Mi tin dos dia a pensa riba e pregunta aki, cu mi di puntra bo of no puntra bo. Y awor cu mi a tuma e decision di puntra bo tog. Bon. Den pasado, diferente bia Den bo programa bo tabata invitá diputado di deporte James Kroon. Sí. Pero te na e momento aki mi a ripará ku e tin un gobièrnu nobo, si mi tera shete pa ocho luna kaba, anto tin un diputado di deporte ku ta karga e responsabilidat den deporte i tòg te na e momento aki mi no a tende su stèm den Renny su programa. Sí. Awor tin un un ta ku puntra bo, tin un pakiko ku Renny no ta invit'é den programa òf Renny no a invit'é te ainda? Bo? Bo, esei ta e pregunta? Esei ta e pregunta korekto i abiertamente. Ok, bon, nos ta bai kontest'é. Mi ta kaba ku e parti aki, despues nos ta bai riba e parti di e pregunta i nos ta kontestá e pregunta klaramente, manera nos oyente, den kaso ku Alipe Gulo ta puntra. Mira aki, algu straño, no? Na Paris ta sosodé kampion, tene bon, kampion olímpiko ta drumi riba pida paña den parke. Cos straño ta pasa, no? Bo por magina bo, no? Nos wak kiko esaki ta bisa. Di un forma peculiar, e campeon olimpico Thomas Sesson e a expresa su malcontento relaciona cu e condicionnan pesimo cu e ta experienciando den e Vila Olimpico. E landadó italiano, ku a gana medaya di oro riba shen meter lomba na Paris, a disidí ku e ta bai drumi pafó den parke riba un pida paña komo un forma di protesta. Den e vila no tin èrko, ta kalor e kuminda ta malu. Hopi atleta ta mudando pa e motibu aki, asina Seikon a deklará na prensa italiano. Esaki no ta un èksküs, ta simplemente algu ku kisas no tur hende konosé. Asina Segon di 23 aña a agregá. Mi ke enfatisá ku esaki no ta un èksküs òf algu asina. Nos tur ta pasa dor di e mesun situashon i ta den e mesun sirkunstansianan. Pero ta algu ku probablemente hopi hende no sa i ta bon pa konta e parti aki tambe di e Weganan Olímpiko di Paris. Secon no ta e úniko ku a reklamá. E tenista Coco Gauff di Merka i e landadó Ariame Titmus di Australia tambe a reklamá anteriormente. A mira kon e atletanan ta protestá pasobra nan ta drumi den kameranan ku tin airco asina. Tin un algo informacion tambe, nos wak e minuutnan. Ali, pero keda bo trankil, mi ta, nos ta contesta bo pregunta un beki. Nos tin di parti di Simeon Biles, cu ta un dje hobennan gimnasia cu ta gana basha tanto oro mes den Olimpiada pa loke ta gimnasia. Ayera a strob'é di gana un medaya mas ora ora el a comete un eror riba e balki di gimnasia. Un eror den e ehekushon riba e modalidat di balki, balance beam, ta stroba e gimnasta merikano Simone Biles konkistá su di kuater medaya di oro na Paris. Biles a kai for di e balki i p'esei a keda for di podio di honor. Biles ku a gana un total di tres medaya di oro na Paris finalmente a keda na di sinku lugá. E oro a bai pa Ailys D'Amato, ku a logra e promé medaya di oro den gimnasio pa Italia. Esei ta e informashon ku nos a kompartí ku boso tambe. Den shen meter, Lilies Lais ta kita e titulo olimpico di shen meter for di Jacobs. Despues di 20 aña sin logra medaya di oro riba shen meter, den fin di siman tras di lomba e atleta mericano Noah Lyles ta logra kibra cu e racha negativo aki pa Merca. Cu un bentaha di apenas 5 milisimo, como se bisa cu ei? Mailisimo, kon tal, Milisimo, laga nos pone asina, riba e haimakino Kishine Thompson. Ayer nos a trese parti aki dilanti. Un par di un par di mili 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 pico nei e koredor di Merka a gana di e meda a gana medaya a kita e titulo di shen meter for di e koredornan. Interesante. Esei ta loke ku informashonnan ku nos ta tin pa bosnan riba e parti di olimpiada. Nos wak konta ku e. Nos wak konta ku e parti di e medayanan, e tabla di medayanan kon esei ta na Fransia na e momentunan aki. Ki poko di nos a bisa Merka ta te na posishon number sinku. Porque Merka kana subi bek bai tuma su posishon di honor. Ku e kantidat di medaya nos wak el a pasa China ku tabata ta dominá riba e tabla. No, China ta e ketu bai hom. E loke ta trata e tablanan, e tabla di medaya na e momentunan aki China ta dominá e parti na kabes ku mas kantidat di oro, e tin 22 oro, 19 plata, 14 brons. Nan tin 55 medaya akumulá. De na Francia, pero su tras ta sigui USA, United States, ta sigui tambe cu un cantidad di medaya, 79 medaya acumula, cual 21 ta oro, 30 ta plata, 28 ta brons. Australia ta sigui cu 14 oro, 12 Plata, ocho brons, tin un total di 34 medaya na total. Francia tin 13 medaya di oro, 16 di plata, 19 di brons, pa un total di 48 medaya. Gran Bretania tin 12 oro, 13 plata, 18 brons, pa un total di 43 medaya akumulá. Asina nos por sigui bai abou. Tur esunnan ku a akumulá, bo tin South Korea ku 26 medaya akumulá, Japan, Japan, tambe tin 27 akumulá, Italia tin 25, nos wak Hulanda ta na di posishon number 10 ku shete oro, sinku plata i seis Brons, ku un total di 18 medaya en total. E ekipo di Hulanda, òf mihó bisa di parti di e selekshonnan di Hulanda den Weganan Olímpiko. Tòg interesante. Esei ta loke ku nos ta tin pa bo di Paris. Nos wak konta ku Major League Baseball tambe. Den Major League Baseball nos tin ku ayera ta tin un kantidat di wega ku a tuma lugá aya na Merka. Weganan ku a tuma lugá ayera tabata ku ayera Cardinals a pèrdè kontra Mets ku skor di 6-0. Guardians ta pèrdè ku Diamondbacks 7-6, Marlins ta pèrdè ku Cincinnati Reds 10-3, Giants ta gana National 4-1, Minnesota Twins ta dal Chicago Cubs 3-0, Ranger ta gana Astro 4-3, Royals ta pèrdè ku Red Sox 9-5, Atletico ta gana Chicago White Sox 5-1. Dodger ta dal Phillies di Philadelphia 5-3. Esei ta e weganan ku a tuma lugá ayera den beisbòl di Grandes Ligas. Bo tin Pirates ta hunga awe aki ratu pa mas tardi na e Pirates kontra Padres, Guardian kontra Diamondback, Marlin ta topa Cincinnati Reds, National kontra Giants, Yankees ta hunga kontra Angels awe den kare di shetor djatardi, Blue Jays kontra Baltimore Orioles ta hunga tambe awe shetor nai. Brave, Atlanta Brave ta hunga binti pa 6 shete kontra Brewers, Milwaukee Brewers. Cardinal, San Luis kontra Rays, kontra Rays. Chicago Cubs kontra Twins tambe ta hunga awe, Rangers kontra Astros ta hunga awe, Royals kontra Red Sox ta hunga awe, Rockies kontra Mets, Mariners kontra Tigers, Athletics kontra White Sox, Dodger tambe ta hunga kontra Phillies awe. Ke men di interesante ta e parti ei. Minuutnan ta bai, e un sa ku Alipio ta sinta ku orea abri hancho hancho así ke tende Renny papia. Anto nos ta kontestá. Nos ta bai kontestá di e forma aki, Manera ke kos ta. E radio aki, Bos di Bonaire, e programa aki di deporte ta habrí pa tur hende ku ke papia riba tur informashon di deporte, nan tin mag di papia. Tantu nos oyentesnan, dirigentesnan, mandatarionan, presidentenan, mi ta kere te hasta parlamentarionan, tur ta liber pa papia den e programa di deporte aki. E programa di deporte aki ta un programa krioyo, nos a bin ta hasiel den un forma krioyo, abiertamente, nos estilo. Kombiná ku estilo di e defuntu, den e kaso aki Wòti Emerenciana, ku a pidi nos pa sigui e programa, anto pa mi ke mas sigui mantené e e toke ku nos kolega defuntu Wòti Emerenciana tabata ta hasié den su forma. I e parti ku ami tambe ta ta hasi, un por ehèmpel, mi ta durante ku mi a kuminsá hasi e programa ta manera Alipio ta bisa, nos tabata yama diputado di akel entonces, James Kroon, ki ora ku mi yam'el na telefòn pa e bini den programa, e tei. Kualke hende, manera un Luti Balentin tambe, manera ku nos yam'é e ta den programa. Peter Silberi, ta hendenan ku manera bo yama nan, nan ta bisa bo si, nan t'ei, nan ta yega den nos programa. Tur loke ku a pasa den e parti di e gobièrnu nobo ku a sinta ku tin un diputado nobo, den nòmber di señor Clark Abraham, tambe nos a aserk'é. Nos a, pa colmo mi tin mi tin su numero di telefon tambe, nos a yam'ele, nos tambe a pidiele pa el a bin den programa cerca nos na momento cu nan a caba di sinta y hasta mi a bis'ele cu lo mi kere pa e ta den nos programa pa nos no papia riba e parti di deporte locual nan cu tin actualmente den deporte pasobra eseinan ta nos sa e e e henter kon e desaroyo di deporte ta, pero di otro un banda lo mi ta kere a papia ku sigur diputado Clark Abraham over di su vishon pa ku deporte en su totalidat na Boneiru den pa ke menta algu nobo un deputado nobo di deporte en partikular ami no konosé Clark masha den e mundu di deporte pa tantu tempu ku nos konosé otro entonces mi kier a kòmbersá kuné mas tantu riba e parti di su vishon anto pa bo por midi tambe di na momento ku e komo diputado di deporte i sigui bai den futuro bo por judge su maneho pa ku deporte. Na un momento ku mi a papia ku señor Clark Abraham, el a bisa mi ku di ora ku el a kabi sinta ku mester manda un mail pa e instansia pa trese dilanti pa wak den agenda ki dia tin luga ku tur e partinan ei pa por wak ki dia fechanan pa e por bini den programa. I mi ta kere ma tresele un bia dilanti kaba, alipio. Mi ta kere si mi dal un call un ratu na un yamada di telefon, un hende por ta den un programa 45 minuut, den e break di 12 di ora di merdia, mi ta kere ta un momento ku un available ku un hende por yega den un programa manera esaki i nos ta kòmbersá riba e parti di deporte. Mi ta respetá tur hende su desishon, nan manera di traha, nan maneho, nan sistema. Si Erika ta skuchando, ami ta un di nan ku a bisa Erika, ok, den e asuntu di manda mail, Ami no ta bai manda mail. Mi no ta bai manda mail, anto si Erika Den e kaso aki si e kier a manda un mail anto invitá diputado pa bini den programa, nan bisa mi ki dia e diputado ta bini den programa. Mi ta kere e parti ei di ku mi ta trese dilanti Clark sa. Mi ta papia ku Clark tur ora, ora mi nos topa otro, nos ta papia ku otro. Mi ta bisa el, oye bia, ki dia bo ta bini den programa, ki dia bo ta bini den programa? Si, pero bo no ta invita mi. Mi ta si, mi ta invita bo, mi ta yama bo, mi invita bo, pero pa mi bai manda mail si, no, mi no ta bai manda mail. Anto. Esei ta e motibu ku mi ta kere ku te ainda Clark no ta den programa aki, pero keda pendiente. So, konosiendo Clark, Clark ta bin den e programa aki un dia. I por sierto, awe tardi in de Bond tin un rueda di prensa kaminda ta bai presentá un proyekto grandi pa Boneiru i siguramente diputado tambe probablemente lo ta presente i nos lo bai ta ayanan pa nos entrevistá òf pa nos sigui e rueda di prensa i si ta na al kaso nos lo entrevistá diputado Clark Abraham i tambe kisas al mismo momento invit'é tambe pa bin den e programa di deporte. Esei ta e kontesta ku mi por duna Alipio Gulu. A no ta kere ku lo e ta Satisfecho cu e contesta, e por yama un rato. Mi ta duna un chance pa esey ke yama. Alipia bo tin mas ke yama prome cu mi cera e programa. Mientras tanto nos ta bay wak e parti final. Corda Boneiru ta hunga awe. Boneiru y Djacinco ta hunga contra Dominica den wega y balanan di U diesate. Nos bisa Alipia, nos ta duna Alipia chance di papia. Si ta Alipia ta yamando, si no nos ta bay cera nos programa tambe pa ki rato. Saludo. Alipio. Sí, mi a scucha Randy ansiosamente y mi ta respecta bo opinion. Ta bo programa ta. Ta Randy a dicidi con Randy lo hiba Randy su programa y ami ta kere cu como cu mi tin custumber y mi ta un fiel scuchador di e programa aki, di p'esei mi a mi a yama pa haci Randy e pregunta ei. Pero mi ta kere si a yega un momento pa beneficio di deporte, tanto Abraham y tanto Randy mester cuminsa basha awa awa den biña pa nos tende Ki programa of ki pensamentu señor Abraham tin tocante deporte? Y specialmente caminda tur hende ta ansioso pa wak kico a bay pasa cu stadion. Correcto. Pero si mi hay un oportunidad, mi mes lo yama señor Abraham y lo mi tene su punto di bista y mi sa cu e ta e ta abiertamente cu mi. I despues Randy lo tende kon esei a bai. Anto a porta mañan yo skirbi es porta e por bin seka Randy i kaminda ku Randy papia awetari kuné. Ya. Bon. Ok. Danki. Ayo. Bon, danki Alipio. Asina ta, manera bo ta bisa Alipio, e portanan ta abrí pa tur hende ku anda drenta kinan. Nos ta kòrda di un programa Ami ta siña, abo ta siña, huntu nos ta bai dilanti. Den e programa ei portanan di Bos di Boneiru tabata ta abrí semper pa señor Clark Abraham, tantu komo parlamentario komo diputado ku anda drenta i trese su su puntonan na benestar di Boneiru dilanti. Anto mi ta kere e programa di deporte aki tambe ta abrí tur ora pa por ta abrí bo kana drenta papia aki den nos ta kombersá over di deporte. So nan ta kinan nos ta keda i mañan ta mi amigu Jane Finis ta den e programa. Punta Blanco Chicken Farm tin galiña crioyo na benta pa solamente tres galiña pa dies dòler. Yama Win mesora! E ta yuda bo un bes ku tres galiña pa dies dòler. Bo tin mas kikisnan tambe. Bo ta yama e na number di telefòn shete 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 sinkuenta diesdos. Bestel bo galiñanan, nan ta pone nan kla pa bo, bo ta sali kore bai Punta Blanco number 90, bai buska bo kumindanan. E orarionan ku Punta Blanco Chicken Farm ta abrí ta di djaluna te ku djadumingu for di 10 or di mainta pa 12 or di merdia, 2 or di merdia pa mitar di 4 atardi na Punta Blanco Chicken Farm. Bo tin webu tambe, seka wimbo ta haña tur kos. Ora bo yega Punta Blanco Chicken Farm, bo ta tende koko koko koko, galiñanan ta grita no, sin bai mei mei nan bo ta tende koko yoko, no importa. Kumpra nan tambe, pasobra bo tende esnan ta grita koko yoko, bo benta nan den weya, nan tambe ta bira galiña galiña. Esei ta na Punta Blanco Chicken Farm. Anto nos ban mira kiko Omira tin pa ofresé nos awe. Awe Omira tin pa ofresé nos rabu di baka, snei bonchi, tur bo ta haña pa 12 dòler. Bo tin pork chop den fòrnu, 11.5, 50 dòler. Esei bo ta haña na Omira awe. I nan ta sirbi bo ku sea aros blanku, aros moro, batata fresku asá, batata fresku ala sea su so òf ku spinashi, berdura herebeu, salada bèrdè, kon ke sea. Anto laga bira bo kara bira bieu, bai kome na Omira Snack. Bo bira yòn yòn yòn, bo kara bira hóben, men koke esun di Boris.